BFF, unajua kenye alinifanyia, si ndio? Eh, najua kenye alikufanyia. No, you know Na- what he na- did to na- me. na ni And then kitu you have the terrible guts. sana, ni kitu terrible sana. Alafu Lakini sasa unacheki nikiinvite wasee nika go through my phone wakati alipata invitation akanihala, so uliinvite akaniuliza. kila mtu kwa phone book yako, si niwajabi kusema mama? Ah, aliniuliza Alikuuliza nini? naweza provide my drinks. Mimi kasema hey, hata DJ naweza anaweza come through. Chill. So hii story ni juu alilipia drink. Zi, sio hivyo. Eh. Cheki, aliniambia anataka kuongea na wewe. Sasa mimi nikaona hii bash Mbona itakuwa- angeniambia mimi mwenyewe? Sasa si ndio yeye amekaa muongee. Surely BFF. Imagine hapo umenikosea. Najua lakini pia unajua Stevo ah, pia yeye ni kaili mhat pia anataka tu Oh, kureconcile na ilimhurt, wewe. mbona Anataka hakuniambia? kureconcile. Si sasa ndio maana nimemuinvite alafu muambiane. Uh-uh. Hapo BFF ungeconfirm na mimi kama I'm comfortable with you bringing my ex into this. Isaiah. Nilikwambia vile hiyo story iliend up, si ndio? Yeah. Najua na sijafanya Hapo kitu imagine, poa. ah, hapo And, umenikosea. and by the way, I'm not proud of it. Siko proud. Enyewe nimefanya kitu mbaya sana. But look on the bright side. Jibambe, bash, we tu dance ruka ruka huko. Ama pia unaweza muignore. Next time please make sure you confirm with me if I'm comfortable. Unaleta mtu from my past that I, that unajua vile iliend up na sisi. Unajua hivyo? Isaiah, cheki wewe enda tu msikize. Pia kama utataka utataka story yake wachane naye, si ndio? Okay, sawa. Fanya hivi. Enda uningojee downstairs for like a minute. I'll be out. Majam. BFF nimekwambia hapo hujanifanyia poa. Sawa sawa. Nubukuma nka chingende nenchara tari kende nendayane tari kende mentekende nyengainirende wetaleta ongeza kaugari nyama choma leta kachumbari charambwate ebegete sudi charambwate ebegete kobi twarwara tigaturagere twarwara tigaturagere twarwara tigaturagere gaki tigaturagere Twarwara, Mungu moja ntwarwara, twarwara, tutige gaki turagere. Twarwara, body wani ntwarwara, twarwara, twarwara, tutige gaki turagere. twarwara tigaturagere akabagake tigatosangere encherokomeroko ng'itobote ng'aigoti nkoganyetogote mwana moke mosori ong'ende mbwangonde ntagete ng'ende osambere ntagete kende ng'aigoti ntagete eng'ente ekindanyore na kindarie simiti ne chuma nero ntarie omoisi omong'are narwara vekta na miki mwarwara twarwara tigaturagere twarwara tigaturagere twarwara tigaturagere gaki tigaturagere Twarwara, Mungu moja ntwarwara, twarwara, tutige gaki turagere. Twarwara, body wani ntwarwara, twarwara, twarwara, tutige gaki turagere. Abantu ebintu balye ekibakolya bang'ere balye toe ebintu naintwe tolye ekitokolya toerioka tolye toamache toisabe nesabuni erinde torabe totarachaka nyakundi asabe.